ዓቢ ገረብ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊት ሰላም፣ ሰላም ደቂ ፍቕሪ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም። ደርሆ ነቆ፣ ነታ ደርሆ ነቆ፣ ህይወቱ ንሓፋሽ ዘይበቆ፣ ዘይበቆ። በዓል ሓቦ፣ በዓል ድልዱል ሕቆ፣ ድልዱል ሰረት ህዝቢ ዝነደቆ፣ ዘማሞቆ። ገረብ ኢኻ ገረብ ሓይሊ ፍቕሪ፣ ደው ተበለ ጽላል ተወደቐ ቁሪ። ገረብ ኢኻ ንቑሕ ዘይደቃሲ፣ ንፍትሒ እምበር ዘይደለየ ቁርሲ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ። ሰላም፣ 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 ሰላም ዓቢ ገረብ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊት ሰላም፣ ሰላም ደቂ ፍቕሪ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም። ገረብ ኢኻ ጽላሉ ዘርዘነ፣ ሰራውሩ ሰውራ ዝደኮነ፣ ዝደኮነ። ጨናፍሩ ኣዕዋፍ ዝሓቖፈ፣ በቲ ጉንዱ ሓፋሽ ዝደገፈ፣ ዝደገፈ። ገረብ ኢኻ ገረብ ሓይሊ ፍቕሪ፣ ደው ተበለ ጽላል ተወደቐ ቁሪ። ገረብ ኢኻ ንቑሕ ዘይደቃሲ፣ ንፍትሒ እምበር ዘይደለየ ቁርሲ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ። መግለጺ ሽማግለ ጎስጓስ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ። 10ይ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ፣ ቀዳም 16 ነሓሰ 2025። ዝኸበርኩም ተሳተፍትን ኣጋይሽናን፣ ናብ 10ይ ዓመታዊ በዓል መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ እንቋዕ ብደሓን መጻእኹም። እዚ ናይ ሎሚ መደብና ቀዳም 2 ነሓሰ 2025 ክካየድ እኳ እንተነበሮ፣ ብተክኒካዊ ምኽንያት ንሎሚ ተሰጋጊሩ። ንሕና ጉጅለ ጎስጓስ ንመዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ኢና። ካብ 2016 ጀሚርና ድማ ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኣብ ኤርትራ ንኽትህልወና ብምጉስጓስ፣ ብዘይ ዕረፍቲ ንሰርሕ ኣለና። ዕላማና ነቶም ንናጽነት ኤርትራን ልዑላውነታን ብጅግንነት ዝተቓለሱ ክብሪ ምሃብ፣ ነዞም ጀጋኑን ስድራ ቤቶምን ናይ ምድጋፍ ባህሊ ምትብባዕ፣ ከምኡ እውን ንሃብታም ታሪኾም እናዓቀብና ካብ ተመክሮኦም ንኽንካፈል እዩ። ናይ መወዳእታ ዕላማና ብዙሓት ካልኦት ሃገራት ዓለም ከም ዝገብርኦ ወግዓዊ ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኣብ ኤርትራ ከም ዝህልወና ንምርግጋጽ እዩ። ይኹን እምበር፣ ኤርትራ ናጽነት ካብ ዝረኸበትሉ 34 ዓመታት ንደሓር፣ ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ንምቋም ብመንግስቲ ኤርትራ ዝተወስደ ተበግሶ የለን። ህላወ መዓልቲ ሓርበኛታት ኣብ ሓደ ሃገር ንምዕቃብ ሃገራውነት ኣገዳሲ ተራ እዩ ዝጻወት። መብዛሕትና ክንዕዘቦ ከም ዝጸናሕና፣ ታሪኽ ናይ ናጽነታዊ ቃልስና ይብለልን ይጠሓስን ከም ዘሎ፣ ከምኡ እውን ንልዑላውነት ኤርትራ ኣብ ሓደጋ ዘውድቕ ፈተነታት ይረአ ከም ዘሎ እውን ርዱእ እዩ። ንኤርትራ ዝጸልዉ ዘለዉ ግጭታት ኣብ ህዝብናን ልኡላውነት ሃገርናን ክህልዎም ዝኽእል ሳዕቤን ኣዝዩ ኣሻቓሊ እዩ። ነዚ ሒዝናዮ ዘለና ጎስጓስ ምቋም ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ካብ ምብጋሱ ክሳብ ሕጂ ዝተሳተፉ ልዑል ምስጋናን ኣድናቖትን እናመሓላለፍና፣ ኩልኹም ተሳተፍትን ሰማዕትን እውን ንምዕዋት ናይዚ ኣገዳሲ ጎስጓስ ዓቢ ግደ ክትጻወቱ ከም እትኽእሉ እምነትና እዩ። ብዛዕባ እነካይዶ ዘለና ጎስጓስ ኣብ ኩሉ ብምብጻሕ ግንዛበ ብምፍጣርን፣ እዚ ሓበሬታ እዚ ምስ መሓዙትኩምን ስድራ ቤትኩምን ብምክፋልን፣ ነዚ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ንምቋም ዝካየድ ዘሎ ጻዕሪ ክውን ንምግባር ዝያዳ ናህሪ ክትውስኹሉ ንምሕጸን። ንሕና ናይ ጎስጓስ ሽማግለ፣ ድሕሪ ጥንቃቐ ዝመልኦ ዘተን መጽናዕትን፣ ንቐዳመይቲ ቀዳም ናይ ወርሒ ነሓሰ ከም ግዝያዊት መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ክትከውን ሓሪናያ። ነዛ መዓልቲ እዚኣ ዝመረጽናላ ምኽንያት ከኣ፣ ነቲ ኣብ ቅንያት ናይ ወርሒ ነሓሰ 1974 ኣብ ናጽነታዊ ቃልስና ንህዝብናን ተጋደልትናን ዘተባብዐ፣ ነቲ ዝካየድ ዝነበረ ኲናት ሕድሕድ ደው ዘበለ፣ ናብ ዕርቅን ስምምዕን ዘሰጋገረ፣ ብሳልኡ ኸኣ ንመላእ ህዝብና ተስፋ ብምሃብ ናብ ናጽነታዊ ሰውርኡ ከም ዝውሕዝ ዝገበረ፣ ዓበይቲ ዓወታት ሰውራና እተራእየሉ እዋን ንምዝካርን ንምጽንባልን እዩ። እዚ ዕለትዚ ንሓርበኛታትና ክብሪ ንምሃብን ካብ መስተንክር ዛንታታቶም ንኽንካፈልን ዕድል ዝፈጥረልና ኣጋጣሚ እውን እዩ። ስለ ዝኾነ፣ ኣብዚ ናይ ሎሚ ኣገዳሲ ዕለተ ጽምብል ብምስታፍኩም ኣዚና ኢና ነመስግን። ሽማግለ ጎስጓስ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ፣ ቀዳም 16 ነሓሰ 2025። فريق حملة يوم المحاربين القدامى الإريتريين. البيان. الاحتفال العاشر بيوم المحاربين القدامى الإريتريين. السبت، 16 أغسطس 2025. السادة المشاركين والضيوف الكرام، نرحب بكم في الاحتفال السنوي العاشر بيوم المحاربين القدامى الإريتريين. تم تأجيل فعالية اليوم، التي كان من المقرر إقامتها يوم السبت، 2 أغسطس 2025، إلى اليوم بسبب أسباب فنية. نحن فريق حملة يوم المحاربين القدامى الإريتريين، ومنذ عام 2016 نعمل بلا كلل من أجل تأسيس يوم المحاربين القدامى الإريتريين في إريتريا. هدفنا هو تكريم أولئك الذين قاتلوا ببسالة من أجل استقلال إريتريا وسيادتها، وتعزيز ثقافة دعم هؤلاء الأبطال وعائلاتهم، والحفاظ على تقاليد التضامن والتراث، بالإضافة إلى الحفاظ على تاريخهم البطولي ونقله للأجيال القادمة. هدفنا النهائي هو إنشاء يوم وطني رسمي للمحاربين القدامى الإريتريين في إريتريا، على غرار ما قامت به العديد من الدول الأخرى في العالم. ومع ذلك، لم يتم اتخاذ أي مبادرة من قبل الحكومة الإريترية لتأسيس يوم وطني للمحاربين القدامى منذ تحقيق الاستقلال قبل 34 عامًا. يلعب يوم المحاربين القدامى دورًا أساسيًا في تعزيز الوطنية والحفاظ على التاريخ الذي يشكل العمود الفقري لهوية الأمة. كما هو معروف لدى الكثير منا، يتم انتهاك وتجاهل تاريخ نضال إريتريا من أجل الحرية بشكل متزايد. ونحن نشعر بقلق كبير بشأن التهديدات المستمرة لسيادة إريتريا والآثار المحتملة للصراعات التي تؤثر على مستقبل بلادنا. نعبر عن امتناننا وتقديرنا العميق لجميع الذين شاركوا في هذه الحملة على مر السنين. ولتعزيز جهودنا، نناشدكم رفع مستوى الوعي حول هذه القضية من خلال التواصل مع أصدقائكم وعائلاتكم ومشاركة معلومات الحملة معهم. بعد بحث ومناقشة دقيقة، اخترنا نحن فريق الحملة أول يوم سبت من شهر أغسطس ليكون يوم المحاربين القدامى الإريتريين المؤقت. يتزامن هذا التاريخ مع أحداث تاريخية مهمة في أغسطس 1974، فترة مليئة بالتعاون والأمل والإنجازات المحورية في نضال إريتريا من أجل الاستقلال. وخلال هذا الوقت، انتهت الحرب الأهلية المستمرة بعد أن أبرمت اتفاقات ومصالحة أثارت الأمل في نفوس الشعب الإريتري والمحاربين القدامى. وقد تمثلت الوحدة والمثابرة والمقاومة في هذه الفترة، وانضم الإريتريون من جميع الاتجاهات إلى جبهات التحرير، مما أدى إلى تحقيق انتصارات حاسمة لحركة الاستقلال. اليوم، نكرم تضحيات المحاربين القدامى الإريتريين، ونشارك قصصهم الملهمة، ونحتفل معا بتاريخ أمتنا. فلنفتخر بهذه اللحظة التي نتذكر فيها الأبطال ونعبر عن تقديرنا لهم. شكرا لكم على مشاركتكم الفاعلة في هذا اليوم المهم. فريق حملة يوم المحاربين القدامى الإريتريين. السبت، 16 أغسطس 2025. Eritrean Veterans Day Campaign Team. Statement. The 10th celebration of Eritrean Veterans Day. Saturday, August 16th, 2025. Dear participants and guests, welcome to the 10th annual celebration of Eritrean Veterans Day. Today's event, originally scheduled for Saturday, August 2nd, 2025, has been postponed to today due to technical reasons. We are the Eritrean Veterans Day campaign team. Since 2016, we have worked tirelessly to establish Eritrean Veterans Day in Eritrea. Our aim is to honor those who fought heroically for Eritrea's independence and sovereignty, encourage a culture of support for these heroes and their families, uphold traditions of solidarity and heritage, and preserve and share their heroic history. Our ultimate goal is to establish an official National Veterans Day in Eritrea, as many other countries have done. Unfortunately, no initiative has been taken by the Eritrean government to establish such a day since Eritrea gained independence 34 years ago. A Veterans Day plays an essential role in fostering nationalism and preserving the history that forms the backbone of a nation's identity. As many of us are aware, the history of Eritrea's freedom struggle is increasingly being undermined and violated. We are deeply concerned by ongoing threats to Eritrea's sovereignty and the potential consequences of conflicts affecting our nation's future. We express our heartfelt gratitude and appreciation to everyone who has participated in this campaign over the years. To accelerate our efforts, we urge you to raise awareness about this cause by reaching out to your friends and family and sharing information about the campaign. After careful research and discussion, we, the campaign team, have chosen the first Saturday of August as a provisional Eritrean Veterans Day. This date coincides with significant events from August 1974, a time marked by collaboration, hope, and pivotal achievements in the fight for Eritrea's independence. During this period, the ongoing civil war gave way to reconciliation and agreements that instilled hope among the Eritrean people and liberation fighters. Unity, perseverance, and resistance were exemplified, and Eritreans from all walks of life joined the liberation fronts, leading to decisive victories for the independence movement. Today, we honor the sacrifices of Eritrea's veterans, share their inspiring stories, and collectively celebrate our nation's history. Let us take pride in this moment of remembrance and appreciation for our heroes. Thank you for your active participation in this important event. Eritrean Veterans Day Campaign Team. Saturday, August 16th, 2025.